Junta, building better Africa. Ukoleni moyo, moyo, saka zambili mbili, moyo, ukoleni moyo, saka zambili. Muja timafuroko islamu nditu tafikadi zimene zachikira kumunda kuno ndikuchimphompho nditu tikangana kumene kuli ndi chimphompho nditu kapena kuti kuchigombolera kumene zachikira zimenezi koma mukaona malo ngati ano mukhoza kuona kuti ndipo bulabula kubulikako kusonyeza kuti kunali anthu ochuluka kwambiri amene anabwera kudzaonerera zimenezi komanso kumpanga chipongwe munthu amene kuti munthu amene choyamba ino ndino mudzi mwa muno mwa Matewe. Ndinaweza chokwatira mudzi muno. Mudatsakwatira? Koma mudabwera kalikali no? Ayi kuno thai zaka ziwiri muli mudzi muno. Ndiri mudzi muno. Ino dzina londa? Nadzanga ndine Yamikani. Yamikani. Mudachokera kuti? Kumangwa. Kumangwa dzakwatira muno mwa Matewe. Ndito. Tifuroko chachingandi chande toona munthu uri waphedwa apo komanso wachita chorenthuda ndithu tikuona mapesi osiyana-siyana ndi zina zakhala bwanji? Munthu yaonetsa kuti anaba ng'ombe. Ndiye ng'ombe imene anabayi yaonetsa kuti akuna amana lengawo. Ndanzaka iye anzaka anakapatsira iye ali bomba ndamana magula ng'ombe. Ndiye kuti anyamala ana ng'ombe rozolo ng'ombe zawo mukula zasowa fozi nasowa nditu ng'ombe zokona 7. Ng'ombe zokona 7 zinasowa? Zimene zinasowa usiku wakushoka lero. Usiku wakushoka lero 7 ndiye zinasowa apanga fukufuku zinazo zinakwanisa kuwathawira anyamalawo. Ndiye zinathawira analenga ng'ombe imodzi pa choko. Ndimene napanga fukufuku pamene anyamula amoda kupita kujani kupita kwechini njira kokhabira no tikumapita kulifizi kumapita kulifizi ati kwa Borochi ndiye munthu akampezera kwa Borochi ndara kampeza mena koko akamfusa iwe ng'ombe bwanji bila nayo kuti ndaura ine ng'ombe andotsenda anyamara ali kuti ali anyamarawo sindotso mena apita koma ng'ombe ziyamakula ndanamakula mbombo wanga nde anaka ng'ombe akwanisa kugwira iyeyo Malimoti ndi ng'ombe awali tsari ng'ombe arali nayo abwera nayo Yesu kubwera neno kumudzi muno Yesu kubwera kukwala kila kupeza pomota ano anamwika bakati ndi alipanga kafukufuku ndi akuro basi basavure bafozori tifufuza anyamala amene anampatsira ng'ombe anyamala kuwafufuza wina ayo samango kukwibwa ndi amubakasa anyamala awo amari munthu yabwera naye amphekesele mango fika choncho kuna so kwidwa mamfika choncho amara abwera naye kula toma mbuleno ndani ankulu ndiye vorino kujepa pomboka nkulu mpaka anyamala kuti ayi izi zindibodza akufozori muna iyeyo akufa atipulumutse ndiye basi tete nkoze ndani tikoze awo na masamu nokuli zikhala bwanji ndimene muone namo sono ngokusha nkhope sikudzika kufusitsitsa muna dzina lake amatchula kapena bambo yake amene amagula ng'ombe umuringa kunzewe alenga kunzewe samatchula dzina kapena funda asana chule dzina ayi muonekedwa amoneka bwanji muoneke bwake munthu uyu anali wamfupi woyelera choncho koma ndi nyamara anavala chani mwina kutengera kudzovala kwa anthu amene akutitsata pana khuzudzuka ndi mwana wanga amuna ndi uje nzina zotenda zovala tusanti nthemwe muti nzovala taona tsozali anthu ena ano munakasiba khulu aona tsozali ena atenga zovala chebu ndithu kodi munthu amene wafa ndi moto mareso okhaokha panali amagulitsa ntchito gazolina chachitika ndi aona tsozali munthu uyu wafa ndi kumenyedwa kwenikweni ukuna tampanga ngale mapepe otentsa munthu wamenya mudzi wa mudzi ukuno kunkhanga rino kuphimba anoti mapesi kuli akhanga zolole nthachani moto anatsira gasolina asoro koma anatsira gasolina chabwino iya tathokoza ndi mmene mumene tachezera ndi achikulira amenewa ali ngamudzi muno ndithu adabwera kudzakwatira ali ndi tsaka ziwiri ndiwo ndi amene atilondolera njira ino kulata tiyeni ndithu ife titakaona ndi maso athu kuti chachikani ndichane ndi mujafurokozeramo kuti ndi wachinyamata akagwirira kwa Borochi ali ndi ng'ombe yako kusana bazokwana 7 ndi ng'ombe zinazo zakwanisa kuthawa ndi kubwerera ndi anu ake podzuka ndi usiku ndithu kumankasa aka ndi zina zoteno mpamene akakwanisa kuyipeza ng'ombe yapo ofusa kupita nayo kuti basa ina adzandipatsira anyamata ayi bambo anga amagula ng'ombe akufurokoza kuti ndi akonzewe ndeno mwina dzina la bambolo silingathe kunena komanso dzina lake iye kuti khuza furokoza kwenikweni palibe komabe popeza kuti tili kuno ndiye kuti tikupita kuti tikankhulane ndi anyaka wa mudzi muno atakati furokoza chachitika ndi chani kwakakhalanso kotheka mwina kukacheza ndi banja limene linaberedwa ng'ombelo kuti mwina akhoza kufurokoza ziwiri zitatu kuti pompanikiza iye asanafike poluza moyo amafurokoza kuti chiyani ndine Govert Samuel Lazaro ndi Sizitu Kadewele mwa nthawi zonse muja timapangiramo takhala ni pompo kuti mutatsatira ripoti lonse.
paja timafotokozera kunena kuti tikupita kubanja kumene mnyamatayo kuganizidwa kuti anaba ng'ombe zokwana 6 malingana ndi mujatazeramu ndetafikadi kunyumba kuja ndi kuno khola la ng'ombe kuso titu ndi limeneli woti ng'ombe zimene zinabedwazo khola lake ndi limeneli nde amene mukuwaonawa ndi ena mwa chinyamata akunyumba kuno komanso tili ndi amayi amene tikufuna ticheze nawo amayi amenewa ndi anu aka ng'ombe zimenezi anu aka kunyumba kuno atifotokozera kuti anazindikira bwanji kuti ng'ombe zasowa kuno nanga azipulumutsanso motani mayi anga takupezani kunyumba kwanu muli bwanji kodi tili kunonso kwambiri khala nomasuka anthu amakudziwani kwambiri kuti ndani kapena banja lino amatilanga Sabina Mbonga amachekwa njino lali ndalole kumeko. Bayangani amaliselina la sala. Chabwino. Kuvotsiba kuti alini munabeledwa ng'ombe nani? Zinakhala bwanji ndati fotokozera. Ndi chidzulo ng'ombezo. Kalija khala ni wakefe zinapita ndi tukujogo. Akabwe nazo madzulo ndi ndima nyamatawo. Ndi atabwe nazo atizibatsa ntedza zajaija ndi usiku. Ndeneyo tiraphika liraje tiragona. Basi pakati pa usiku chamaoni kulo kwe ya ndetadza famuliki ng'ombeko ndipo dabambozo yika zeke zimakangatiza zovutira sinati chamwazi dzimutsa ndina kuti iti tatizibikani kunja ndipo pakati po dzatuluka pache ndinadziwa kali kuti ng'ombe zikangazirani zaruluka ndene ndadzapitira kubwera kukhala kwa ng'ombe kudzamunika ndiwa chapi lugasa ndendu ndadzachoka bafa kuja ndidzauzira ng'ombe ti mulibe mkholamo ati mulibe bwanji ndenditi kasi ndikani sindikudziwa ati ndati chabwino tadzutsa mwana wathuyo kanyumba mwakemo ndina kuti iwe tabzuka noli taona ng'ombe kulibe ndati chabwino mwana jado dzuka wadzembira foni mbere wake kwa gogo mbereko jodzabwera kudzembira foni nene ndi madrasa vati adzabweraso kudzembira foni amalungo osajambulani dzakumana pakhola ndena dzaunika ndi mkholamu paka na mazimo mapaziwa munthu ratweza ng'ombe zipsira muti mkhola momwimo anachita kulowa momwimo ng'ombe sizituluka zokhayi era ngokuti tasiya papululu amadzukira kupita ovira mwina amadziwa thuko lokupita ovira katuloka ndabi chowa anthu amasiya papululu zokha sizituluka koma mapaziwa titinapeza basi mkholamo ndipo pamene paja kwadzakhala kutani kwadzakhala luluka tonse kuti tsazibalanga ava ndache mwalanga alukowo tsaye mwalanga ina kusaonayi takhala tsonga ndamuna omwe azibambo aja amene aja analiwa otangunga ngamphamvu achinyamatawo anyamukawo anyamuka kumankarani mankazungulira mudzimuno azungulira aona mapazi mene zalowera ng'ombe mpaka nomene kuti akabwerera zafika so nyumba konkuno anene kuti apa ati mpofunika titani tikwezeke mtunda ndadzakwezeka mtunda akafika mpaka na kuchiphole kutepepe kumene kuja anyamata aja akabwerera pambuyo kunena kuti tidzatenga njinga ndadzatenga njinga zija ndulendo kubwerera komwe pakati po dzatenga njinga yona amene aja akabwereraso akuti dzatana niwakena kunyumba kuno akwalala ng'ombewo akuti dzatani dzatenga ndalama ndipite dzinga kakati fufu zati ndipite kuti komwe amati kucha kwa Boris mukadikile mene kwa Boris atembera fona ntama njati museme pafupi mupite kwa Boris mukadani mukadikile musefurika nkunga mufufuza mapasi pamene ujaza kudzakhala munyamukanya mara waja akutenga mamoto lendo bakuti kwa Boris yeko ndiye kumene kwako akapezana ndi ng'ombe imodzi ine ndashe mwalanga nakatipulika nkakomwe kugomola chivale mukatitani mukatifufuza tadzana nkanabodza mpaka nazungulira konse ukafika kuti kumene kwatadzatulira pa chipholi tadzafika kuchipholeko pamene tanyamuka kuti ubwera ndodala khayo khali zibwera pamene amadzatibutsa munangawo ndazinza wanalingana nawo kunena kuti tayipeza ng'ombe ndi imodzi tiyeni bwererani pamene feti matani timabwerera tafika kunyumba kuno ndiye sitinaonetsetsa kuti anyamula anthu okanda awiri kandi imodzi akubawo tadzafika pano tsantseze munthu atatsekera kuti mnyumba kupulumutsa anthu kuti asatana asammenye iyo ndiyena muona munthu ukuona kuti munthu ya mmene amanenelamo munokeyo amene kuti ng'ombe ndiyogula munoke amateno amene akubayo kali ne ng'ombe ndele chogula ndiye kunena kuti kumene wagula ng'ombe ngwandani asula munthu akutsangana munthu akutsangano wapezeka bwanji kuti niyo mwakumane kwa Boris 7 koloko akuti ine ng'ombe amene ndituma ndabambo wanga kuti nditani kuti ndidzagule ndiye ng'ombe munoke mwampatsira kale ndalama mwe mwagulayo kuti ndalama sitinapatse watenga nabambo wanga apita kuti okatenga ndalama kutsangana kwesana moto ono rumbo ni pamene balibe kumuyaba ono rumbo ni palibe pamene bobo yoti yanga nizona adi kuti ng'ombe sana tenge ndiyeyo mwayidziwikile ng'ombe anabandani ndiyeyo pamene fera gulu lonse nalakwanisa otenga munthu kunkoka kunkongera kumanda ngo ankamenya mitengo akamuyatsire kuti kumene koko ndenkhani za ng'ombe zuluno sinanga muti nizime pasikisa ng'ombe zilipasikisi zinazo zapezekera mmadzinjamo ya zina zapezekera mmadzinja zinatawira ziwirizo zamabere imodzi ziwirizo zajoka napatwa na joka imodziyo ndimane rengana kafika nayo kuti kumene koko kenako nkamwana
ya ndekuphanisa kwake nomafuso amati ngoshokera kuti nzina zoteno kuti mwina make adziwike nanga simene pajepa wacho ndekuti sangadziwike amaringi ngokumuya kunena kwa maringi okumuyawa mwana wangu agwa amati mwana wangu apa amati mwana wako agwa kumuyawa ade chabwino kusonyeza kuti ng'ombeyo amapita nayo kumuya wako amati nayo kumene kumuya wako foka koma kapezekera kumene kokwadatu watholoka nayo tabula ndi pano mama bwezi atatani popezekera munthu umene agwira sibambo popezekera kuti katsika lino aula kuyani kwa polisi ba polisi ba zikana bitsikelera la malawi kwa polisi inokondana nyumba zano mbizo zilikozo inusode munavutiko makapomupulika nawo amene achimwalera bambondi awali mako aluko ulendo nomakamusa kunenda bwanja chinyamata ngati notanenani kuti zinakhala bwanja iso tadzuka mmawa awa atapita kumene fana kuti akuzulu lwa mmatijamo de madzinja murambo pesa ng'ombe zidi ngamene ainena kuti dzina zabwera zidi zabwera kudzasiya nkupitaso kangana zina takapeza imodzi nkudzasiya tiri kuyang'ana umwewo limene namati ndirefoneneuria kunyumbelinjerani zabweraso kufana ijani imodzi yajoka ndikuizawo wajaso Zeno ino mwazeno kozorani kwao zawo kuti chidzata dzatungizonangana kunoku chikhulupirano choti ng'ombe zavoko nalibe zimene amandoza kuti ng'ombe ijerani yapezeka ndi munthu umwe otani wapezekaso ndipo nopototani tikubwera umeneko chisangalalo chanu chotani mama pamene ng'ombe zanu zapezeka mtima unasweka atwe ndilo masweka kumene kuti ng'ombe zanga zizapezeka chifukwa pamene papa ndimene zinakhaliramo anandiphe ine ndi ananga omwe chifukwa pamene pasaname kuti mtendere ndakopeza ndibola kwa ananga sikulu sadakaphunzira adakalekera pati adakalekera pomwepa koma apapa ine ndingopempha kuti apapa zayenda bwino loko anyamata amene anathandize kufufuzawo ndithakhala ndi mitima imene yasa kuti ayi mtima umene woyazinza woyi akhale ndi mtima oti mtima umene atathandizisa anthu ena ngati manithandizire ndani athandizire neyo koma no munthu ujangwa chilendo simukuona ngati kuti muna mwake unawo pafupi mwina analipo ndamene kudzalondola kusali imene si munthu yako zokhala kuti mwina apafupi analipo koma iye munoke amene animgombeza mwina kwa zopafupi koma iye ukana kuti ulanene chiona ati kuti neyo nditsakulira ng'ombe kulingana wanena kuti ayi neyo ng'ombeyi akati chondipatsira ndiye munthu amene akuntchulayo ati ndikutsangana ndiye munthu akutsangana kachikotsangana titsakula ng'ombe kuti amene alipo wina mudzi muno amene atsakulira kuti akampatsira amene koso pamene pompo odabwitsano ndimene ndikungopemphano kwanza amene anataniwa zo amene mathandizawo kafika nawo kwa polisheko ndi ntchito yawo imene agwira mamoto awo agwira ntchito khala ngati pamene papa atithandize ndithu mtima umene wasadzota iye mpaka nakalikali ena asadzatani adzathandize zinali chamwe ndino ndani ndine zadino zakuti zonse tathokoza ati ziko mweti muli ndi mawu chabwino chimene wasanisa kuti ali ndi mawu malume zina ndinali choyamba ine ndinesa question chabwino kwathu nkompuno wamabere koma ndidawarira kuntakaso chabwino ntchito zomwe timagwira ndi zaulimi zikuleleza monga azanga achinyamata tiyatimbike ndi ntchito zamanja osati kubawa chifukwa kudya kuti munthu amakhala ovutiko rape ziyezii kuti mukangontengera mposarani mposenera choncho sibwino tiyatimbike ntchito yamanja kuti tiyani tukule dziko lathu ino amozambiki osangofuna kumango njoya munthu oti sunakhetsa tikokudaiya munthu oti ofunikira ona mposenera chabwino ulo pang'onoyo moti nede ababa ndiloda ndawe kwambiri nkhati wachinyamata tetisintheni zochita ntchito zamanja ndi zambiri alo imatana kuwasiuja mulima mudzalepo ndi ntchito oti mukhozambeza ndalabiro zosati kukaba kukaongotumikira muwaya waphederu ndi nyamata tepo ndiokanizakakhala zaka zingati ameneyo wanyamata alinkarineyo alizaka 20 alibenso banja wechinyamata chabwino alinkalineyo amisingo yathu aketongo akulu pemba wanyamata azanga kulima kwamweku ndi ndalama panova ndalama zili konkuno kwathukulimbikira basi mapezekoti upeza kena kake basi iya tathokoza sikumwambike iya ndi mmenemo ndithu mmene tachezera ku banja lino ndithu limene linabedwa ng'ombe zimenezi zokwana 6 akufotokoza kuti ndi wechinyamata
iye amatchula ndithu anthu ena akumuyawa komanso iye amanena kuti ati ndi wakumeneko kusonyeza kuti pamene tikugwira ntchito chonchi kupanga kafukufuku chonchi ndiye kuti basi kumudziko aziwika kuti mwina chibale wake akhoza kubwera kuti thupi limene lija adzapanga dongosolo kuti kutenga akwitira pompaja kuti kapena zikhala bwanji komabe talola nitangocheza ndi anyako wa mudzi muno atifotokozera kuti zikhala bwanji zokhudzana ndi thupi limenelo. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.